إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله الكرام وأصحابه العظام شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح لجميع الأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولذوي حقوق علينا شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وخصوصا مصنف لهذا الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمم بوجه الكريم على آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واسعا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكن خيرا أو ليصمت أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama dan utama kita syukur pada Allah. Karena dengan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala telah kurniakan taufik dan hidayah kepada kita semua pada hari ini. Pertama dapat datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala, kemudian dapat tunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala dan dikerjakan seperti mana cara Nabi SAW
yang mana ganjaran yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan 27 darjat berbanding dengan orang yang sembahyang seorang di diri di rumah ataupun di kedai-kedai. Disyukur lagi kepada Allah SWT pada malam ni, Allah SWT pilih kita di antara Maghrib dan Isyak ni untuk kita duduk-duduk sama-sama kita mempelajari kitab Usulul Tauhid karangan Syekh Husin, Tuan Husin Kedah. Kitab beliau ni masyhur. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni beliau, merahmati beliau, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkahan kepada kita semua pada hari ini dan beri kepahaman kepada kita supaya kita semakin hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita sedia untuk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kematian setiap hari datang kepada kita. Dikatakan malaikat Israel 70 kali datang ziarah kita. Tengok kita dah sampai masa ke belum. Kan, dah sampai masa ke belum. Tengok-tengok orang kampung batu. Kan, orang kampung batu tadi dah sampai masuk eh. Kan? Ada meninggal tadi pergi. Kan, orang kampung batu. Makcik tu bagus sekarang. Dia satu orang yang tak boleh nampak. Orang buta tak nampak. Wah. Dia duduk dekat Jalan Belimbing. Wah, kan. Dia dah kembali ke rahmatullah. Allah terima dia dah. Kan. Dia dulu saya pernah bawa anak ustaz kawan saya lah. Anak kawan saya tu dia tak boleh tidur. Melalak je kerja. Kuat melalak. Kan, dia lah yang tawarkan tu. Kan, walaupun tak nampak, kan Allah gunakan. Orang tak nampak ni dia punya hati dia suci. Berosih. Kan, beza dengan kita ni. Tapi kalau nak ceritakan pasal kelebihan, lebih lagi lah orang yang ada mata. Kalau cerita pasal kelebihan pula. Tapi kalau tak pandai menggunakannya, kan dia membawa kepada mudarat. Dia membawa kepada kemudaratan. Lebih baik buta pula kan. Jadi tak nampak apa-apa, hati pun bersih, tak nampak alam. Anak dia ramai. Kan? Anak dia pun tadi pun anak dia yang imamkan sembahyang di masjid Kampung Batu tadi. Kan? Lepas tu lagi ada yang meninggal lagi bekas kawat. Guru kawat pelajar madrasah. Meninggal juga. Kan? Tu nak bagi tahu tu. Kematian ni dia tak kira siapa dah sampai masuk. Allah Ta'ala kata, sampai masuk dia kena tarik nyawa, maka dia kena tarik nyawa. Tapi kita dalam tarik nyawa tu, bagaimana keadaan kita? Itu yang kita risau. Kalau kita standby, insyaAllah lah. Kan, macam satu orang, dia memang dah dihukumkan kena terjun kat sungai. Kan? Dia dah tahu, berbeza dengan orang yang tak tahu. Kalau orang tahu, mungkin kalau dia tak berhenti berenang, dia dah standby baju safety jacket kan. Dah pakai safety jacket. Dah pakai life jacket. Kan? Kena yang tak tahu, dia tak buat standby. Itu yang dia takut tu. Kan? Boleh lomeh dan sebagainya. Jadi perumpamaan begitulah kita pada hari ini, bagaimana kita nak membuat persiapan apabila kematian datang kepada kita. Kita memang akan balik. Nak tak nak, suka tak suka, itulah kampung kita sebenar. Kan? Cuma kita nak tinggalkan dia. Kan? Kadang-kadang kita, Allah, kesiannya tinggalkan anak ini, isteri. Kan? Kita rasa kesian, tak sedia nak tinggalkan lagi. Kan? Padahal, tompek kita yang sebenarnya dan takkan mati-mati lagi lah selepas kehidupan ni. Sebab tu hari ini kita kena celik betul-betul. Doa betul-betul kepada Allah SWT, semoga Allah Ta'ala buka basirah kita. Mata hati kita. Supaya kita ni celik akhirat. Jangan rasa sedih nak tinggalkan dunia ni kan. Jadi kita kena rasa tak sabar-sabar kita nak balik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal tak kena, tu yang takut tu. Balik takut kan. Sebut mati je takut. Padahal itulah dia tempat perpindahan kita. Jadi atas maksud begitu, insya-Allah kita sambung pengajian kita Usul Tauhid.
susunan karangan daripada Syekh Tuan Husin Kedah pada muka surat 39 Jawi. Rumi? 40. Oh, 94. Johor betul. Beza dia kan? 94. Sebab kitab dia kocik sikit. Yang ni dia lebar sikit. Kitab Jawi ni dia lebar sikit. Tu mungkin dia banyak boleh tulis kan? Baik, kita masuk pada hadis. Masih lagi pada bab iman. Masih lagi fasal menyatakan tentang kesempurnaan iman. Belum habis lagi. Jadi hari ni kita masuk pada hadis, pada ayat yang atas sekali itu, dan setengah daripada seumpamanya. Itu dia. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi daraini amin. Dan setengah daripada yang seumpamanya, seumpamanya tentang perihal iman yang sempurna itu, seumpamanya segala ayat yang tersebut itu, segala ayat-ayat yang disebut kan, daripada laisa birra kan, daripada ayat awal tu, laisa birra birra man amana billah, daripada segala ayat itu yang sebelum ni kita dah baca dah kan, daripada segala ayat itu yang tersebut itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka syekh ni datangkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menafsirkan, dan dia nak tafsirkan, bagi barang yang mujmal di dalam itu segala ayat. Maknanya syekh ni datangkan hadis untuk menafsirkan ayat laisa birra. Laisa birra man amana billah. Kalau reverse balik, kalau kita undur balik, kita balik ke umbi sedikit, kan, kita akan jumpa ayat laisal birra man amana billah sehinggalah akhir ayat. Jadi dia dan syekh ni datangkan hadis untuk menafsirkan tentang ayat tersebut, iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sittuna syu'batan wal haya'u syu'batun minal imani, rawahu al-Bukhari. Mari kita tengok erti dia. Artinya hadis ni hadis sahih, hadis Bukhari. Disebut Bukhari semua pun faham. Sebut Bukhari je semua faham mana hadis ni hadis sahih. Artinya bermula iman orang yang kamil. Sebab tu dah disebut kalimah hadis ni al-iman je. Dia sebut iman je. Tapi yang nak dimaksudkan dengan iman ini, iman yang kesempurnaan iman. Bukanlah bicara iman semata-mata, tapi nak membicarakan tentang kesempurnaan iman. Itu dia kata al-iman. Artinya bermula iman orang yang kamil, orang yang sempurna iman dia tu, iaitu lebih daripada 63 cabang hingga sampai 9. Kat sini cuma dia tulis, kalau tengok pada lafaz hadis, kalau mengikutkan terjemahan secara lafziah, dia mengatakan bahawa iman itu ada lebih daripada 60 cabang. Tetapi kat sini dia tulis 63 sehingga 9. Kan? Ini diambil daripada mana? Ini diambil daripada mana? Daripada tafsir hadis di dalam kitab yang lain. Dalam kitab yang lain menafsirkan hadis ini yang kata, yang dikatakan lebih 60 cabang tu, 60 berapa? Tu dia kata tu, 60 berapa? Lebih kan? Kan dalam hadis ni, bida'un wasituna, kan, iaitu lebih daripada 60. Lebih itu berapa? Ulama' menafsirkan, mengatakan bahawa yang lebih 60 itu, iaitu bermula daripada 63 sehinggalah 69. Masuk 70 dah ada hadis lain pula. Masuk lain 70 tu lain pula. Kan?
Jadi dia mengatakan bahawa bermula iman orang yang kamil, orang yang sempurna iman itu, iaitu lebih daripada 63 cabang hingga sampai 9. Bermula malu. Bermula malu iaitu satu cabang daripada iman. Kan? Malu tu satu cabang daripada iman. Sebab itulah apabila satu orang dia tidak ada malu, kan, maka dia akan buat apa yang dia mahu. Dia tak memikirkan. Sebab apa? Sifat malu tidak ada dalam diri dia. Kan? Barang siapa tidak ada sifat malu, maka dia akan memperbuat apa yang dia nak. Dia akan mengikut hawa nafsu dia. Sebab itulah iman ni, malu ni juga adalah sebahagian ataupun setengah daripada iman. Bukan sebahagian tu, bukan separuh gitu. Maknanya salah satu cabang daripada iman. Sebab apabila sebut setengah kat sini, jangan faham kita iman tu bagi dua separuh. Separuh tu sini. Tidak. Yang dimasukkan setengah tu adalah sebahagian ataupun satu. Satu daripada cabang iman. Maka kalau orang yang tak ada malu, maka sebenarnya dia telah kekurangan. Bukan dia tak ada iman. Bukan dia tidak ada iman. Dia kurang sempurna imannya. Sebab tu dia kata iman yang sempurna, iman yang kamil, iman yang sempurna itu, iaitu salah satu daripada dia, iaitu malu, al-haya, malu tu. Sebab tu dia kata apa? Bermula malu iaitu satu cabang daripada iman. Ini hadis meriwayatkan akan dia hadis ini oleh Bukhari. Hadis ni diriwayatkan oleh Bukhari dan macam-macam lafaz yang seumpama dengan hadis ni. Banyak hadis tentang perkara ni. Tapi dipilih hadis ni, Syekh ni pilih hadis ni dan dibubuhkan dalam kitab dia. Jadi malu ni pentinglah. Apabila kita tak ada sifat malu, maka tidak ada peningkatan dalam diri kita. Kita tak malu. Kan satu orang dia tak pandai mesti ada sifat malu. Dia tak reti kan. Satu orang yang tak reti, dia akan malu. Tiba-tiba dia mesti akan malu. Kan? Dalam apa segi sekalipun. Dalam memasak, kan? Tiba-tiba masak apa ramai, seorang tak reti masak. Ataupun seorang tak reti potong bawang. Kan? Malu tak dia? Malu. Kan? Jadi apa dia buat? Dia malu tu, dia akan usaha supaya dapat. Begitu juga dengan sifat orang beriman, dia malu. Sifat malu ni apa? Sifat malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala tu. Bagaimana dia dengan Allah? Ibadat, dia dah makan rezeki Allah dah. Dia dah minum rezeki Allah dah. Dia dah hirup udara Allah dah. Semua nikmat Allah dia dah pakai dah. Tiba-tiba dia dia tak kuat ibadat, dia tak taat pada perintah Allah. Tiba-tiba dia nak buat maksiat. Kan malu tu. Sebab tu penting ada sifat malu. Sebab apa? Sifat malu ni adalah sebahagian ataupun satu bahagian, satu cabang daripada iman. Sebab siapa yang ada sifat, siapa yang iman dia sempurna, mesti dia ada sifat malu ni. Iman yang sempurna. Bukan kata orang yang beriman. Orang yang beriman ni umum. Kalau beriman ni ada yang beriman tak sempurna. Tapi ni cerita tentang iman yang sempurna. Salah satu cabang dia iaitu dia malu. Sifat malu tu. Kan? Macam mana hadis tu? Wa illam tastahi fasna' ma syi'ta. Kan? Apabila seorang itu dia tidak ada sifat malu, maka dia akan perbuat apa yang dia nak. Kemudian apa lagi dia kata? Dan pada satu riwayat bagi Muslim, ada pula riwayat daripada Muslim pula, yang lebih kurang dia punya makna dia, seperti mana hadis riwayat Bukhari tadi. Kan? Al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan. Jadi hadis yang seterusnya, iaitu riwayat Muslim pula, artinya bermula iman, iaitu iman yang dimasukkan, iman yang dikehendak kat sini, iman yang kamil, iman yang sempurna,
iaitu lebih daripada 70 cabang. Ada pula hadis kata iman 63 hingga 69 cabang, dan ada satu pula hadis mengatakan bahawa iman itu ada 70 cabang. Mari kita tengok apakah cabang-cabang dia. Mana yang dikatakan 70 cabang, mana yang dikatakan 63 cabang, mana dia? Kan? Ha, maka dia kata apa? Telah berkata Syekhul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, bermula dikehendaki dengan cabang iman pada hadis ini, iaitu segala cabang iman yang kamil, iman yang sempurna. Bukanlah iman umum tu, tapi iman yang sempurna. Maka dia kata apa? Bermula dikehendaki dengan cabang iman pada hadis ini, iaitu segala cabang iman yang kamil atau iman yang sempurna. Bermula asal daripada segala cabangnya itu tiga perkara. Asal cabang dia tu berkait dengan tiga perkara. Pertamanya tasdik, iaitu membenarkan. Tasdik iaitu membenarkan, iaitu kembali pada segala amal hati. Sebab membenarkan tu pekerjaan hati, bukan pekerjaan tangan dan kaki. Tapi membenarkan itu adalah pekerjaan hati. Itu dia. Keduanya ikrar. Keduanya ikrar, iaitu kembali pada segala amal lidah. Tu nama ikrar. Ikrar dengan lidah, bukan ikrar dengan tangan. Ada orang ikrar dengan tangan, angkat tangan ni, bukan. Ikrar tu dengan lidah. Ketiganya amal. Yang ketiganya amal, iaitu kembali kepada segala amal anggota yang lain daripada hati dan lidah. Kan kesempurnaan iman tu maknanya apa? Tasdiqun bil qalbi wa iqrarul bil lisani wa amalun bil arkani. Kesempurnaan iman itu iaitu membenarkan dengan hati, menyatakan dengan lisan, dan melaksanakan dengan anggota. Ini makna iman banyak dalam kitab Tauhid dimaknakan sebegini. Tasdikun bil qalbi wa iqradu bil lisani wa amalu bil arkani. Itu makna iman. Itu dia. Yang kita baca itulah dia. Itulah makna kesempurnaan iman. Maka yang pertama, yang pertama apa? Berkaitan dengan tasdik tadi. Maka yang pertama, yang pertama iaitu bercabang ia. Bercabang ia yang pertama tu tadi, bercabang ia kepada 30 cabang. Yang pertama saja tasdik tu terbahagi kepada 30 cabang. Dan apa dia 30 cabang tu? Iaitu beriman dengan Allah. Pertama tak tasdik, mesti ada percaya, yakin dengan Allah. Tasdik nak membenarkan Allah tu, nak membenarkan dalam hati tu. Nak membenarkan bukan senang. Nak membenarkan bukan senang, seperti mana yang kita dah bagi contoh sebelum ni. Seperti mana seorang itu dia yakin kepada seorang pemanah. Dia yakin, wah dia tu memang pemanah, nampak tepat. Tu belum benar kan lagi. Betul-betul benar tu apabila anak panah tu di attack, di target di atas kepala dia. Barulah dia nak tahu dia benarkan orang tu tepat ke atau tidak. Kalau dia tak berani lagi, sebenarnya dia ada masalah dalam tasdik dia tu. Masalah dalam membenarkan si pemanah tadi. Macam orang kata percaya. Tapi nak membenarkan tu susah. Seperti samalah orang kafir. Orang kafir dia terima Allah tu sebagai Tuhan.
dia terima Allah SWT itu sebagai Tuhan, tetapi dia tak boleh terima bahawa Allah Ta'ala itu satu. Ada tak benar kan? Dan kemudian yang seterusnya, yang kedua, dan i'tiqad. Dan i'tiqad, yang ini segala, i'tiqad maknanya segala pegangan hati itu. I'tiqad, iaitu segala pegangan hati itu akan baharu barang yang lain daripadanya. Nya siapa? Nya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksudnya kita nak i'tiqad selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu baharu. Apa makna baharu? Apa definisi baru? Apa ta'rif baru? Baharu ni apa makna dia? Maknanya dia didahului oleh tiada. Dia didahului oleh tiada, itu nama baru. Macam satu orang lah tiba-tiba pada hari raya, wah pakai baju baru lah. Kita ambil kan? Wah pakai baju baru lah. Kenapa pakai baju baru? Kenapa kita cakap pakai baju baru? Sebab baru ada. Ataupun sebab baru pakai. Sebelum ni tak pakai. Baru pakai. Baru. Sifat dia asal tak ada kepada ada. Ni sifat dia. Sifat mana sifat makhluk, sifat baru. Macam matahari. Macam siang dan malam ni. Sebelum datangnya siang, datangnya malam. Sebelum datangnya malam, datangnya siang. Maka dia ada didahulukan daripada tiada. Itu mana sifat bahar baru. Itu nama hadis. Iaitu baharu. Itu nak nafikan tu. Maknanya kita nak pegang dalam i'tiqad kita akan baharu barang yang lain daripadanya, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya kita nampak selain daripada Allah semuanya baru, termasuklah saya yang bercakap dan kita semua apa yang kita pandang sekarang ini semua benda baharu. Kan? Tak masuk akal kita Allah Ta'ala menyamai dengan perkara yang baru. Sebab salah satu sifat Allah iaitu mukhalafatuhu lil hawadisi. Bersalahan Allah Subhanahu Taala dengan segala yang baharu. Allah Ta'ala bagi tahu laisa kamislihi syai'un. Dan Allah Ta'ala tidak sama sekali-kali, langsung tak sama dengan sesuatu. Sebab tu jangan kita sama-samakan. Tak boleh. Kadang-kadang kita nak bagi contoh dalam tauhid ni pun sebagai contoh je. Itu pun sebagai contoh. Tetap ni memang tak sama pun. Yang hakikat ni adalah tak sama. Cuma nak bagi contoh tu nak bagi faham aja. Tapi hakikatnya sebenarnya kita tak faham. Satu benda yang tak faham. Tauhid ni satu perkara yang sangat-sangat tak faham. Dia semakin belajar tauhid ni memang semakin tak faham. Betul lah tu. Kalau cakap belajar tauhid faham tak? Faham. Maknanya tak betul lagi. Belajar tauhid ni sehingga dia tak faham. Tak faham. Itulah betul. Sebab tauhid ni satu perkara yang sangat-sangat tak faham. Memang tak faham. Kemudian, dan beriman dengan segala malaikat. Mestilah dalam hati kita, yang dalam tasdik tu kita nak benarkan bahawa adanya malaikat. Walaupun kita tak nampak, kita kena beriman dengannya. Sebab kenapa? Alladzina yu'minu nabil ghaib. Orang yang beriman itu dia beriman kepada benda yang gaib. Benda yang gaib ni pula disampaikan, diturunkan siapa? Siapa yang sampaikan kepada kita? Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hari-hari kita duk zikir. Zikir ni selepas subuh, selepas maghrib, kadang-kadang kau tak ada kuliah kan. Ada kuliah tu lah, ada lambat sikit. Kan? Kalau buat zikir sempurna kan, kuliah kan habis kau paling kurang pun 9:30. Sebab zikir pun dah habis berapa jam kan. Skip. Amal Rasul. Sebenarnya boleh buat amal. Amal tu memang buat amal sebab kalimah amal Rasul tu, ayat-ayat tersebut, kenapa dia menjadi mahal ayat tersebut? Di dalamnya ada ayat keimanan, ayat yang berkaitan dengan ketauhidan, yang berkaitan dengan i'tiqad tu yang mahal. Sebab itulah kita kena zikir tu supaya nak refresh balik iman kita setiap hari. Sebab tu sekali pada subuh
Satu sekali lagi pada tenggelam matahari. Ha, tu tujuan dia. Kita nak tajdid, kita nak perbaharui, nak renew iman tu. Ha, tu yang kita ucapkan kalimah-kalimah tersebut. Tu yang baca semua zikir-zikir pagi dan petang tu semuanya berkaitan dengan keimanan. Ha, tu dia. Ha, satu mula siang, satu tenggelam, tenggelamnya siang. Satu terbit matahari, satu tenggelamnya matahari. Ha, supaya kita moga-moga kesudahan kita mati dalam iman. Ha, tu tujuan zikir tu supaya kita mati dalam iman. Banyak kelebihan tu kalau tentang baca amanah rasul tu. Kalau dalam kitab Al-Azkar, banyak ceritakan tentang kelebihan zikir-zikir ni. Melihatlah. Dan percaya dengan segala kitabullah. Kita percaya dengan segala kitab-kitab. Kan? Kitab-kitab yang kita tahu, kitab yang turun ada empat kitab besar. Kan? Yang pertama sekali kitab Zabur. Yang diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam. Kan? Kemudian Taurat. Kan? Diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Injil kepada Isa alaihissalam. Dan Al-Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada lagi lembaran-lembaran suhuf-suhuf yang diturunkan. Itu dia tak panggil kitab. Dia panggil lembaran-lembaran, helayan-helayan yang berbentuk nasihat diturunkan kepada Nabi Adam pun ada, Nabi Ibrahim pun ada. Mereka cuma ada lembaran-lembaran yang berisi nasihat. Ini dia kita nak benarkan ni. Kan? Nak benarkan adanya kitabullah. Quran yang kita baca tu kita kata ini kitabullah. Ni kitab yang turun daripada Allah. Macam mana kita nak membenarkan? Nampak dengan segi daripada segi adab je kita dah tahu dah. Kan? Mestilah kalau kita membenarkan dia dalam penjagaan adab dia kita kena jaga. Kan ayat Quran sebab satu benda yang berharga. Kan? Dan inilah salah satu rukun iman. Jadi kita kena benarkanlah. Mana apabila kita dah tahu dah kita benarkan dah, mana segala ayat-ayat Al-Quran tak dapat tidak, kita kena meyakininya. Ini daripada Allah. Apabila didatangkan nas Al-Quran pada kita tentang satu hukum, kita dah tak ada nak menolak dah perkara tersebut sebab ini hukum. Seperti mana solat kan? Wa iqamis solah. Banyak. Wa iqamis solah. Kan? Kena dirikan solat. Mana dalilnya? Ni Al-Quran. Sebab kita dah beriman dengan kitab. Kalau kita, ini bukan ni. Tak boleh lagi. Maknanya belum lagi membenarkan. Jadi apa saja yang perkara yang datang dalam yang ada dalam Quran, semua perkara tersebut kita kena benarkan. Banyak macam-macam kisah dicerita dalam Quran kan. Kisah Namrud diceritakan dalam Quran. Kisah Nabi Ibrahim. Kan, kisah burung hud-hud, kisah madu. Tu lagi satu cerita madu. Bukan madu ni jangan salah faham perempuan, bukan madu tu. Kan? Ni madu lobah, kan? Allah Taala cerita kan, bawa lobah pada ponggong lebah tu akan keluar satu minuman yang boleh diminum, yang dijadikan dengan berbagai-bagai warna yang menjadi syifa, yang menjadi apa, sumber penawar bagi segala penyakit. Sebab tu kita kena yakin makan tu, kena yakin dengan kalamullah tu tadi. Tak, kalau demam makan madu, sakit perut makan madu. Ada kisah dia dan seorang sahabat dia sakit perut, dengar dulu ni, ya Rasulullah, aku sakit perut kan, apa yang aku perlu buat? Maka Nabi kata, kau makan madu. Makan madu. Dah makan madu sakit perut lagi, jumpa Nabi. Nabi kata kau makan madu lagi. Jumpa Nabi lagi, makan madu sampai 3 kali kau jumpa. Ya Rasulullah, aku sakit perut lagi. Nabi kata macam mana boleh jadi begini? Kan? Ini bukan masalah madu, ini masalah perut kau. Ini masalah kau ni, bukan masalah madu ni. Keyakinan dia tu. Bagaimana keyakinan dia dengan kalamullah? Dengan kitabullah ni, kalamullah, Allah yang bagi tahu. Ini yang kita nak belajar yakin. Hari ni kita yakin selain daripada apa yang Allah beri pada kita.
Ni hari ni kita, sebab tu beriman hari ni lemah. Sebab apa? Keyakinan dia kepada kitabullah kurang. Ha, punca dia keyakinan pada Allah lah pertama. Tak yakin pada Allah, macam mana nak yakin kepada kitabullah? Tak, memang tak yakin lah. Ha, hari ni kata abah tu saudak sebagai sebagai ubat ni semua datang daripada Allah SWT. Madu. Kan? Kenapa kita amalkan? Kita masih lagi tak yakin. Ya ke? Aku dah makan dah. Sakit juga. Maknanya kita tak yakin akan kalamullah. Ha, kita kena usaha lagi. Sehinggalah kita yang yakin. Ha, sebab itulah makan madu yakin pada Allah. Bukan yakin pada madu tu. Makan madu yakin pada Allah. Ni perintah Allah. Allah kata makan insyaAllah. Allah akan bagi yang bagi kesembuhan tu bukan madu tu. Ha, yang bagi kesembuhan adalah Allah. Tapi perantaraan dia dengan madu. Allah letakkan kat madu. Tapi kalau tak, Allah taklah boleh juga nak sembuhkan satu penyakit tanpa madu boleh saja. Tapi dah jelas dalam Quran Allah sebut. Jadi kita nak yakin lah atas kalamullah. Kalam yang qadim. Ha? Ah ha, tu masalah tu cakap daripada muamalat. Apabila manusia hilang keyakinan pada Allah, muamalat dia tak betul. Ha, tu yang kita dapat sampai kat kita tu tak asli. Ha, kena cari lah. Kalau nak betul-betul asli, panjat pokok tu. Ha, ambil sendiri. Ha, kan? Ambil sendiri kan? Ha, tu memang asli lah. Kan? Ambil sendiri, panjat eh. Kan? Ha, kalau tak cari orang yang panjat-panjat tu, pergi ke kebun ni. Tengok kan? Ada turun kan tu. Ha, time tu boleh. Kan? Ha, kita belilah. Carilah orang yang amanah. Sekarang memang susah nak cari madu yang asli. Dia orang boleh buat. Ha, dia kata yang bentuk sarang laba-laba lah. Dia orang boleh buat semua tu. Kan? Ha. Susah nak mengenal pasti madu yang asli. Yang madu asli pastinya kalau lelaki kahwin dua tu madu asli lah. Yang madu asli tu kena memang kena bantai lah. Ha. Memang tak boleh masuk rumah lah lepas itu. Ha, kemudian, dan percaya. Kemudian cabang lagi pula. Dan percaya dengan segala pesuruh Allah dan anbiya-Nya. Kan? Rasul dan Nabi. Eh, Rasul satu perkara lagi. Rasul insyaAllah dia Nabi. Eh, Rasul itu Nabi. Nabi belum tentu Rasul. Kan? Eh, ada riwayat Nabi apa apa para anbiya ni Nabi dan Rasul ada berapa ribu? Ratus ribu. Kan? Ada berapa ratus ribu? 124,000. Ada riwayat katakan ada 124,000 para anbiya alaihimus salatu wassalam. Ramai. Ha, sebab Nabi tu ramai. Eh, yang Rasul tu ada 313 orang Rasul. Yang wajib kita ketahui 25 Rasul yang buat lagu tu Adam, Idris, Nuh, Soleh sampailah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu wajib kita kena tahu tu. Mana yang tua-tua ni belajarlah nyanyi lagu Raihan tu. Adam, Idris, Nuh, Soleh. Ha, kena hafal lah. Ha, barulah dia hafal nama Nabi. Kena hafal. Wajib kita kena ketahui 25 orang Rasul. Itu jelas sebab Rasul tu ada dalam Quran dia cerita. Dan ada dia ambil lagi. Yang wajib kita ketahui adalah 25 orang Rasul. Itu kena kita tahulah. Kemudian apa dia lagi? Dan percaya untung baik dan jahat daripada Allah SWT. Segala perkara yang baik dan buruk, kita kena yakin bahawa hakikatnya datang daripada Allah. Tidak berlaku sesuatu perkara di atas muka bumi ini melainkan semuanya dengan kehendak Allah. Sebab Allah kata wama tasya'u illa ayyasha' Allahu rabbul alamin. Tidak adalah sesuatu tu mempunyai kehendak melainkan semuanya lah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah pada hari ini kalau Allah Taala letakkan kehendak Allah Taala ke atas diri kita,
beribadat kepada Allah, itu yang kena syukur, terima kasih. Itu yang kita kena syukur. Allah Ta'ala tak bubuh kita kat disco malam ni. Itu yang kita kena syukur banyak. Terima kasih. Yang bubuh kat disco tu hakikatnya Allah. Yang kan? Manusia tak boleh buat apa-apa. Sebab itulah para anbiya, para sahabat radhiyallahu anhu, mereka sangat takut perkara ini. Takut tentang ketentuan-ketentuan yang akan datang yang mereka tak tahu. Mungkin sekarang beriman, kesudahan, tahu tak? Ini perkara yang takut. Sebab itulah kita kena takut. Sebab tu takut tu juga salah satu cabang daripada iman juga. Ini dia takut. Allah Ta'ala boleh buat. Kan? Sebab dah cerita pasal sebelum ni, kisah Barsisa kan? Orang abid, orang ahli ibadat, anak murid dia ramai. Semua boleh jalan atas air, boleh terbang semua. Tapi apa ending dia? Apa akhir dia? Akhir dia kufur pada Allah. Tu yang kita takut tu. Sebab itulah, jangan kamu kata kamu beriman selagi mana kamu tak diuji. Aha. Kan? Besok ujian yang besar Dajjal keluar besok. Kan? Besok Dajjal keluar, dia datang, dia gertak kita, mana iman kita pada kita itu. Tu yang Allah nak test tu. Sebab tu Allah, tujuan Allah turunkan dari Dajjal tu, Allah yang jadikan. Kita kena faham. Itu adalah makhluk Allah juga, Dajjal tu. Tapi Allah Ta'ala keluarkan makhluk yang bernama Dajjal tu bagi nak membersihkan sebenarnya. Bagi nak membersihkan bumi ni, Allah nak pilih yang betul-betul beriman. Betul-betul yang beriman pada Allah SWT. Allah nak pilih. Kan? Yang kebatilan pasti akan hancur. Kebatilan pasti akan musnah. Kan? Tapi yang akan bangkit adalah perkara yang hak. Itulah Allah Ta'ala datangkan Dajjal. Supaya apa? Allah nak pilih yang kualiti-kualiti. Iman yang betul-betul. Betul kau kata iman kan? Allah turunkan Dajjal. Kan? Kono Dajjal datang. Dia cubit kita kau. Dia seluk kita kan? Kau cakap aku Tuhan. Pada ketika itulah, kita nak Allah tak nak tengok kita punya iman. Kita yakin pada Allah ke? Yakin macam mana? Yakin kita goyang ke tak goyang? Itu yang diceritakan satu pemuda yang mulia dalam hadis yang panjang tentang keluar Dajjal. Satu pemuda yang betul-betul yakin pada Allah, badannya akan dibelah oleh Dajjal. Dia akan disembelih oleh Dajjal. Dia akan terbelah dua badan dia, dan Dajjal akan lalu di tengah-tengah badan belahan tu. Dia kata, tengok aku potong badan kau. Kau nampak sekarang? Dia lalu. Memang betul, sah nampak memang pemuda tu badan dia terbelah. Kemudian Dajjal sambungkan balik badan dia. Sambungkan balik. Kan? Maka dia kata, kau ngaku tak aku Tuhan? Aku yakin bahawa kau ni memang Dajjal. Pemuda tu kan. Tu Nabi cerita tentang pemuda tu. Tu dalam hadis panjang Dajjal ni. Nabi cerita tentang pemuda tu. Dan kemudian, akhir sekali, Dajjal dah bosan dengan dia. Dah bagi ujian hebat pun, tetap juga dia tak nak ngaku. Kan? Maka dia kata, suruh sembelih pula. Sembelih, maka Allah SWT jadikan tengkuk dia tu seperti kekuatan seperti mana tembaga. Maka tak boleh. Nak suruh sembelih, kali kedua buat dah tak boleh, tak edit pula. Lala sekali kata, kau campaklah dekat neraka kita. Neraka Dajjal lah. Dengan tentera, dia panggil tentera, kau campak dekat kita punya neraka. Neraka bagi Dajjal, syurga bagi orang yang beriman. Itu yang kita nak faham tu. Tu dah cakap, bukannya senang. Dajjal tu pun dahsyat. Janganlah minta jumpa. Janganlah kita minta jumpa, biarlah mati dulu. Takut. Takut pun tak siap. Kena siaplah sekarang. Mana kalau takut tak siap, kena siaplah sekarang ni. Buat persiapan iman. Tu penting. Tu dia. Iaitu percaya dengan untung baik dan jahat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu apabila apa segala perkara yang datang, kullu alhamdulillah. Semuanya alhamdulillah. Senang alhamdulillah, susah pun alhamdulillah. Kan? Maknanya kita nak buat dalam segala hal kita, kita sentiasa memuji Allah. Tu kata kullu alhamdulillah. Semuanya segala puji bagi Allah. Adalah sebab-sebab Allah jadikan kita begini. Ada orang susah, ada sebab dia Allah jadikan dia susah. Kan, kalau jadikan dia senang, tak dia lupa kat surau ke. Kan, lupa pergi masjid ke.
Kan? Ha. Kan? Ha, tu kalau jadi Allah jadikan dia susah. Setengah orang pula Allah jadikan dia kaya mungkin. Dengan disebab dia kaya tu, dia boleh menginfakkan segala harta dia. Kan? Ha, dia boleh mengawal harta dia, cukup zakat, cukup sampai apa nisab, cukup dia punya haul dia, kan? Maka dia keluarkan zakat. Ha, mungkin Allah pilihkan orang yang banyak harta. Ha. Jadi kita ni janganlah mencemburui di antara satu sama lain. Jadi kita bersyukurlah kepada Allah. Ini bagi orang yang faham. Tapi orang tak faham, tu jealous tu. Ha, dia tengok orang lebih sikit, jealous. Ha, lebih-lebih sekarang ni. Ha. Tahu-tahu je kena sihir lah. Ha, sekarang ni hebat kan. Zaman fitnah sekarang ni. Kan? Main cara tak main cara kasar, cara halus. Kan? Ha, tak tahu Allah. Ha, sebab itulah kita almarhum. Almarhum Syekh Murtadha, saya sendiri dengar dia cakap, kan, setiap kali semayang jangan kau tinggal ayat kursi, garang dia tu, saya cakap tu. Jangan tak baca, baca ayatul kursi tu setiap kali lepas semayang, jangan kau tinggal. Ha, dia bagi ayat tu, ayatul kursi tu pendinding bagi umat ni. Ha, sebab tu kita jangan tinggal. Kalau tinggal tak baca tu lompeh tu, kita duduk kita baca bersendirian. Misalkan tu kita ikut semayang yang copek kan, mungkin kita nak copek apa semua, imam tu tak ada apa doa gitu, weh. Kita jangan tinggal, kita baca. Masa lepas tu kita bacalah. Bacalah sendiri. Jangan tinggalkan. Sebab tu ayat tu kursi jangan tinggalkan setiap 5 waktu semayang. Ni penting kita jaga. Ni pendinding gitu. Ini Syekh almarhum Syekh Murtadha sendiri cakap di hadapan saya. Oh. Kan? Ha, jadi kita jagalah, masya-Allah. Kan? Ha, mudah-mudahan Allah Taala pelihara kita. Kemudian dan percaya dengan hari kiamat. Ha, kita kena yakin nak benarkan hari kiamat ni. Macam mana satu orang tu dia yakin pada hari kiamat? Ha. Maka dia akan berusaha untuk buat persiapan untuk kehidupan selepas mati. Sebab tu Nabi kata al-kayyisu man dada nafsahu wa amila lima ba'da mauti. Orang yang bijak, Nabi kata, orang yang menekan hawa nafsu dia dan kemudiannya membuat persiapan kehidupan selepas mati. Al-ajizun, dan orang yang lemah, iaitu orang yang mengikut hawa nafsunya. Ha, jadi kita kena jaga. Dan kalau kita dah beriman pada hari kiamat, kita usahakanlah atas negeri akhirat. Cari, Allah perintah cari kan. Wabtaru wasilah. Ya ayyuhallazina amanu, wabtaru ilaihil wasilah. Kan, orang yang beriman, carilah kamu akan wasilah, tangga-tangga untuk sampai kepada sesuatu perkara. Kita kena carilah. Jangan duduk diam. Datang kita dah beriman pada hari kiamat, kita duduk diam ya, tak jadi juga. Tak adalah nampak membenarkan hari kiamat tersebut. Dan percaya dengan syurga dan dengan janji masuk syurga. Dan dengan kekal dalam syurga dan dengan segala nikmat syurga. Dan dengan segala nikmat syurga. Ini yang kita kena yakin ni. Dan yakin dengan wujud neraka dan dengan dimasuk orang yang derhaka ke dalamnya. Dan dengan seksanya. Maka kalau kita dah beriman pada Allah, kita tahu dah adanya syurga, adanya neraka, nescaya akan kita perbanyakkan kebaikan dan kita tinggalkan segala keburukan. Sebab apa kita tahu? Setiap amal ni semuanya akan dibalas mengikut apa yang dia buat. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kan, setiap amal semuanya akan dibalas. Jadi kita kena jaga. Dan cabangnya lagi, kasih akan Allah. Ha, dan tasdik tu mestilah sehingga kita dah benarkan Allah tu Rabb kita, mestilah datang sifat kasih sayang. Ha, kasih kepada Allah. Ha, tak sabar-sabar kita nak jumpa Allah kan. Lepas semayang je nak semayang lagi. Lepas semayang nak semayang lagi. Semayang kalau malam, semayang panjang-panjang macam Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai bongkak-bongkak kaki. Ha, itu dia. Sebab apa? Kasihnya dia akan Allah. Sebab dalam semayang itu sebab boleh jumpa Allah. Sebab as-salat, Nabi kata, as-salat mi'rajul mu'minin. Kan? Salat itu mi'raj bagi orang-orang yang beriman. Perantaran salat tu. Nak jumpa Allah tu, salat lah.
Kan? Ini sekojap dia solat dia. Pum pum bagi salam. Kan? Banyakkanlah kalau tak hafal Quran lah. Sekarang dah banyak dah. Quran yang besar tu kan. Dengan stand dia ada dijual. Kan? Ha, baca lah sendiri kat rumah. Buka lampu tu kan. Ha, sekali berdiri tu satu juzuk. Kan? Rokat tu juzuk dua pula. Ha. Cubalah rasa. Ha, cubalah rasa. Semua boleh cek Quran kan? Ha, semua boleh cek Quran baca. Buka Quran tu. Biar khatam dalam semayang. Ha, lain macam kan? Lagi besar pahala khatam Quran dalam semayang lagi besar pahala. Kesan dia pun lain. Berbeza dengan khatam Quran di luar semayang. Tak apa walaupun kita membaca. Dapat juga pahala mata tu dah banyak tengok maksiat, tengok huruf Al-Quran. Daripada kita kojam mata tu makruh. Lebih baik tengok Al-Quran. Boleh baca, tak apa masalah. Boleh baca, bacalah. Dan seterusnya, dan kasih akan seorang kerana Allah. Ha, sebab itulah kita kena sayang kasih pada seorang tu kerana Allah. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seorang itu selagi mana dia tak kasih saudara dia seperti mana dia kasih diri dia sendiri. Ha, jadi kena kasih saudaralah. Itu cabang-cabang tasdik kita benarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kita kena hablum minan nas. Kena buat hubungan dengan manusia. Dan seterusnya, dan benci akan seorang kerana Allah, dan kasih akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni saya bacalah terus. Dan ikhlas dengan segala amalannya bagi Allah Subhanahu wa taala. Mana dia buat amal untuk Allah tu dengan ikhlas, bukan tidak ada penyimpang, bukan kerana nak tunjuk, bukan nak kerana rasa takjub, bukan rasa hebat, tak. Buat amal ni semata-mata nak mengabdikan diri pada Allah, untuk Allah ni. Itu dia kata buat dengan segala amal ni bagi Allah. Kita nak buat amal tu ikhlas. Tak ada simpang lain, untuk Allah. Dan taubat daripada segala dosanya. Dan takut akan segala dengan sebenar-benar takut. Dan harap akan Allah SWT dengan sebenar-benar harap. Dan syukur, terima kasih bagi Allah dengan tiap-tiap nikmatnya. Dan menyempurna ia akan janji apabila ia berjanji. Dan sabar ia dan merendah diri akan Allah SWT. Dan akan siapa-siapa yang disuruh oleh syarak merendah kepadanya. Panjang ni. Oh, nak habis dia kan? Boleh lagi kan? Boleh kan? Kita baca je ni. Semua dah insyaAllah tu kan? Dan kasihan dia adalah mengasihi. Maknanya mengasihi akan siapa-siapa. Orang siapa. Seperti mana yang disuruh oleh syarak. Iaitu undang-undang yang turun daripada Allah SWT. Dan kasihan ia akan siapa yang disuruh oleh Allah SWT. Kasihan akan dia. Siapa yang perlu dikasih, kita kasih lah. Siapa yang perlu kita kasih? Orang yang lemah daripada kita. Kita kena kasih dia lah. Orang yang beriman. Kita kena kasih pada dia. Ha. Dan redha ia dengan qada Allah. Seperti mana Allah Taala ceritakan tentang sahabat kan, radhiyallahu anhum wa radu'an. Kan? Allah redha dengan mereka dan mereka redha di atas segala ketentuan yang Allah tentukan pada mereka. Susah ke senang ke, mereka ada yang kena seksa, kena baring atas bara, kan, ada yang kena anak panah, ada yang tangan hilang, ada yang macam-macam. Mereka bersabar. Mereka menerimanya dengan apa juga keadaan. Dan mereka faham ini semua datang daripada Allah SWT. Mereka tak peduli. Mereka akan teruskan perjuangan untuk Allah SWT. Ini dikatakan redha di atas qada Allah SWT. Ini bukan senang. Kita cakap. Kita sekarang senang, okey lah. Tiba-tiba susah diuji esok. Mengeluh. Aduh dia sebut. Dia minta tolong aduh. Aduh tak boleh buat apa-apa. Aduh tu makhluk juga tak tahu apa. Allah. Sebutlah Allah. Ni aduh. Aduhai juga. Kan? Sebab apa susah kita nak redha di atas ketentuan Allah. Ada orang yang tak dapat menerima hakikat. Macam satu orang dia mati dalam operation. Tak puas hati dengan doktor dia tu. Dia tak puas hati dengan doktor. Padahal dia dah belajar hakikat dah. Kan? Maka kalau saya belajar hakikat dia, dah terima lah apa saja.
Kan? Kalau mati, yang si operasi itu mati dalam keadaan iman, jayalah dia. Selesailah. Kita yang hidup tak selesai lagi. Nah. Kan? Kita yang hidup yang tak selesai lagi, yang mati sudah selesai lah. Esok yang kalau kesalahan doktor ke, kesalahan siapa ke, dia jawablah besok depan Allah. Yang kita yang hidup ni tak selesai lagi. Ya. Ha, kitalah kena persiapkan diri kita tu. Dan tawakul ataupun tawakal. Bahasa Arab dia panggil tawakul. Kita Melayu kadang tawakal. Ha, fatawakal Allah ambil ayat tu kan. Tawakal. Ha? Artinya berserah ia atas Allah Subhanahu Wa Taala dengan sekalian nyo apa? Nyo serah kita tu dengan segala ketentuan yang Allah tentu pada kita. Kita serah pada Allah. Apa yang kita usahakan? Apa yang kita usahakan? Kita serah pada Allah. Kan? Fa'idha azamta fatawakkal ala Allah. Apabila kamu berazam, maka serahkanlah keazaman kamu itu kepada Allah. Ha, kan? Wa'idha sta'anta fasta'in billah. Sekiranya kamu nak minta pertolongan, mintalah pertolongan kepada Allah. Wa'idha sa'alta fas'alillah. Nah, sekiranya kamu nak meminta, mintalah kepada Allah. Jangan minta pada makhluk. Makhluk tak boleh buat apa, lemah. Dia tak boleh tunaikan kita. Yang boleh tunaikan kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tu kita tawakal, serah pada Allah. Dah usaha, serah. Setiap hari kita kena tawakal ni, hari-hari. Bukannya nak buat satu perkara. Hari-hari kita kena tawakal. Nabi ajar kita, kita nak tinggalkan rumah pun, ada doa dia. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Dengan nama Allah aku bertawakal kepadanya. Nah, kita tawakal pada Allah. Nak jaga rumah kita serah pada Allah. Allah yang menjaganya. Kan? Ha, tu yang kena baca doa. Dan segala perkara yang kita usahakan, kita kena tawakal, serah bulat-bulat pada Allah. Ikhtiar perlu dibuat. Sebab ikhtiar ni Allah jadikan juga. Ikhtiar tu sebagai daripada ketentuan juga. Jadi kita kena usaha juga. Ha, usaha doa tawakal. Kata kata kan? Usaha doa tawakal. Ha, kena usaha. Lepas tu doa pada Allah, serah pada Allah lepas tu. Kita dah buatlah. Ha, besok Allah nak tengok ha, apa usaha kita. Ha, kata kan? Apa usaha kita? Ha, Allah nak tengok. Oh, panjang ni. Panjang ni. Panjang ni. Dan meninggalkan mana dia tadi? Ha, tawakal berserah ia kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sekaliannya dan meninggal ia akan ta'ajub. Wallahu a'lam. Cukuplah tu. Panjang eh. Kan? Wallahu a'lam. Kan? Dia wallahu a'lam tu segar, wallahu a'lam. Wah, mata pun terbuka tu. Alhamdulillah. Susah nak cari brake dia ni. Kan tak jumpa-jumpa. Ha, sebab pakai landing brake yang murah punya. Ha, itu yang brake tak jumpa, tak jumpa, tak jumpa, tak jumpa. Terlopeh dia, lalah brake gerak lah. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitanir bismillahirrahmanirrahim. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minal zalimin. Allahumma arinal haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina wahdina wahdinna sajami'a waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum tu saya ucapkan selamat hari raya Aidil Adha. Mari diingatkan kita bermula takbir pada subuh Sabtu ni. Sabtu ni subuh kita mula takbir raya. Takbir bukan takbir raya, takbir muqayyad dia panggil. Dan berakhir sehingga 13 Zulhijjah pada waktu asar. Wallahu alam. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.